days, the faithful one, we are singing without anyone's approval. When God wants to lift you up, He will lift you up without anybody's approval. This is the God I'm talking about. Said Father, this longest verse, Ulunati just read for us. Abraham angasekho uswelekile sekushiyeke unyana wakhe. Uthe uThixo kuAbraham, leave your place, your country, your people, and go to the place I will make you the father of nation. I will bless your seed and stuff. Go lokhu bekuthethwa lento kuyangasekho. Ushiyeke the second generation uIsaka. uIsaka ngoku naye he's going through what his father went through. Lithi Bible kwaba kwindlala enzima kule ndawo kuyo uIsaka. And uIsaka ebesezingcindeni zokwenza lento eyenziwa ngutatakhe. But God spoke to Isaac and said, hey Puti, don't go Egypt. Zawubuya wedwa bawubuyile. Don't go Egypt. Hlala kule ndawo kuyo and God will bless you. Then came a leader of the Philistines. Pai is Egypt. Now they are in Philistine. Came the leader of the Philistine by the name of Abimelech. Wathi mfondini kubani siswaba naye. Wathi uIsaka umdadewethu. Aw, usacinga uAbimelech. Hey, uRebecca kasemhle. Usisi kanti ngenye imini xa ivula iwindow ubona uIsaka noRebecca bayadlalisana. And lo mdlaliso ayingomdlaliso kabrother and sister. Uyabona bana lo mdlaliso lo, let the two become one. Wayabuya wathi hayi man, why did you lie to me? Uthi uRebecca udadewenu engumkakho. And what Isaac was afraid that if I say she's my wife, I will be killed. Uthi ngoku you want to put it ala ukuthi what if there was a man ebefulana kanti nguye yena lo. What if they call indoda efuna bana ithandaze lo mkakho? Don't do this anymore to us. Naye bamrelease maka wahamba ke bazalwana. I'm landing now with my message. Bakumbikula the well. They found the water. When they were celebrating finding the water, the people of the area, the people of the place came. Bathi amanzi ethu apha asimdingi apha. Ekubona umona nenhliziyo ezimbi zabathathi. What they've done, abathanga njengoba simgqotha sesizawusela kulo. Lithi Bible balivala ngomhlaba. Waya kwenye indawo bavumbela inkula. Bawafumana amanzi and now kuthiwa is the sweet waters. Athi Isaac ndiyambulela uThixo awenza lamadoda sigxothe kulanda ukuze sifumane the sweet water. Wake wambulela uThixo ngokufanele inyikango kanti uyavuleka elinye. Wale livulekile usehappy sibe khona ingxaki zele livulekileyo. Baphinde bafika ne-sweet waters bayivala ngomhlaba. Ngoba kukho abantu abagude emvaleni. Ayikho into abayenzayo ebomini kukulandelana nawe njengoba befuna uvala. Kwabantu abanjani uyangaphi uyangaphi asivaleni. Ujikele ubheke ngamasofa. Kukho abantu abavalayo. Kodwa uThixo tatulana uThixo uvula kuvalile. Uthixo fohlayo. But amaJuda is Jehovah Belparas. Uyafohla. Hallelujah. Uyagophozela. Asuka. Into endithanda kaIsaka. Ngibuyele eJiphuke ngoba yonke into endizamayo bayayivala.
ndibuyela kwatamkhulu wam eUre. No, masifuneni elinye iqula. Haleluya. Mayifika kweli qula igama lalo libiza Rehoboth. Mayibonge inkosi uthi kuseRehoboth apha. Ngamanye amazwi uThixo ekugqibeleni wasinikeza ukuthula. Rehoboth means peace. Ingaske ndiprofete ndithi uThixo ingaske kulo nyaka akunike peace. Kunezinto ostrugglisha kuzo, ingaske ube ne-peace kulo mtshato wakho, ube ne-peace kwi-finances zakho, ube ne-peace kwi-health yakho. You know, kunezinto you are surviving every day, uyavuka but awuna peace. But ndizomemezela iRehoboth namhlanje ndithi may the peace of God, may the peace of God in the spheres that you are escorting and emsebenzini, the challenges that you are going through, the problems you are going through, may the peace of God come upon your life. May the peace of God khale kakhulu, hlukumezeke kakhulu, ulimele kakhulu, kukho abantu aba-drained, ubona bana uhamba ngo-zero, awusena nisi. But namhlanje ndifuna umemezela into ndithi may the peace of God all over that. While they are enjoying this iqula Rehoboth, lithi iBhayibheli baphinde bafika futhi Abimeleki athi isakakhathi intoni eninayo ngamadoda, nikufuna ntoni? Bathi mfowethu ndima. Uyabona siphathanga mhlakulo, asizange kuzovala into nje kuqala sikuvala, singakuvali nje, sikuvala sikulandelela. Kodwa sabona bana indawo ingxaki ayizondawo ohlala kuzo, ingxaki huwe, intsikelelo kaThixo inawe. Ngoba siya sabuyela emva sayohumba, asayifumana laa nto wena uyifumeneyo. Ngoba asizamzolo kodwa sizocela ukuthi sibe ne-partnership. Sicela ukuthi ungabi sabakude nathi, sicela ube kufutshana nathi ukuze uThixo xa ekunyengezela nathi abasekaleni kwakho sikwazi uba sifumane. Ngoba isandla sikaThixo siphezu kwempilo yakho. Kuyanyengezwa. Haleluya. Yazi kukho abanye abantu bangangathandeki, bangangabi nezinto ezibambekayo, kodwa just uba close nabo kubakho into ezinyengezekayo, kubakho into ezivulekayo. The kind of people that you associate yourself with will depend whether they will break you or they will build you. Awufuna uThixo akunyengezele ifavor yakhe, kumele ufunane noMisakhe uthi ngiyazama ukuluvuka iqula akwenzeki into, but I want to be close noMisakhe. I just want to tell someone, may the peace of God be upon you. You have been struggling for many years. And thina abantu abakholwayo andazi noba niyibizilishwa okanye yintoni, uThixo njengoba usindiswa ukwenze ube nale appearance yokubana engathi unento yonke, engathi yonke into iright. Wonke umuntu xa ibona akuqwenelele engazi uba nawe uyagowa. You have your challenges, but we thank God for His grace. Noma sibhekana nazo zingxaki, kodwa uyasifihla asimboze ukuze singahlekwa ngabantu. You don't look at her, she is broken. Uthi maphuma ngegate uphume ngeconfidence, kubuza uba esanda ngcwaba umntanakhe nje. Kutheni lo mntu kanti abayazi uba ukhelekile entliziyweni, kodwa
this gate. Asikwa Farao kule gate. Asiya Sodoma na Gomora kule gate. Asizukupa stress kwa kwanza zibesa ushukanishi kuhelana wetu lotito. Kata siakana mlekako. Siakana mlekawe simegereyo. Kama kuchiba. Kame matimitanazo yetu. Ipelele rufini. Kata I choose to stay. I choose to stay. Because great is my God. Great is my God. Asibuye lekosini.